Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut MAC-imi suut pisiarisimanerakka takutissuakka. Ilai misilippallaarnikuunnginnakku qanoq ippiarnersut eqqaasinnaanngilakka, kisianni takutiinnarniarpakka suut pisiarisimanerlugit. Aajuku aallaqqaammut immaqa lip liner eqqaasinnaavara qaninnersaammat. Lip liner una, immaqa qanormaa limited collectioniminngaanneerpoq, Silly taamani ateqarpoq. Imatullu qalipaateqarpoq. Aappaluartorujorujussuuvoq, allaanngilaq Barbie Dolliminngaanneersoq. Taava aamma misilinniaannarlugu pisiarivara ima lip glossi misilinnikuunngisaannarakkit. Qalipaataa ersarinaarpara takorluukkanni sanilliullugu aajuna. Pitsaanaarpara kisianni nipoqqutattorujussuuvoq, nujatit saleqqutallakkunik attuukkuniuk tassa kisianni nippullutik. Taava liipitaa aamma pisiarivara. Mattiuvoq qalipaataa, kusanarnaarpara uanga, taamaammat pisiarivara, pisiarissamaanngikkaluarakku, uku qalipaatit allat pingasut pisiarissamaangaarlugit taakkunnarnikuugama. Imanna, asuli isiinnaavillaaq suna pisiarilara, imaattorpara, misissueqqaarlunga inuit allat kikkut suna iluaraat, orsupalittumik amillit suna iluaraat, misissoqqaarlugit aatsaat pisiaraakka. Aajuna Cream Cup, imanna qalipaateqarpoq. Imatullu qalipaateqarluni iluartorujussuuvoq, ulluinnarsiutitut atorpara. Kisianni qaamanerulaarpoq ulluinnarsiutitut atussallugu, immaqa soorlu taakku blondine sikkui qaamanerit, soorlu taamatut misigisimasarpara, naak taamaattorsuunngikkaluartoq. Iluartorujussuuvoq, sivittajaarsuarmik atasarput. Taava aamma Angel. Naa. Angel ima ulluinnarsiutitut pitsaasorujussuuvoq, aamma imanna qalipaateqarpoq. Ima frostiuvoq, kisianni frostitut uanga isiginngilara, allat frostiunerujussuusarami. Taava Please Me massakkut siggunni atorpara. Taannalu uanga isumanni tulluarnersaalluni uannut, qalipaataa mattiuvoq, qillalaartortaqanngivippoq uannut. Uanga siggui qalipaatit aappalussuartut imaluunniit qalipaateqarsuartut kisimik atortarnikuugakkit. Tupaallappunga qalipaataa taama qanoq qalipaateqartiginngitsut nuannarisinnaagakku. Ima Silly assut nipputtarpoq. Takusinnaavara uani suli ataniinnarpoq qalipaataa. Taava pigmentersivunga, Vanilla Pigment, NikkieTutorials, ima isiginnaartarukku eqqartungaatsiarnikuugaa, immaqa nalussanngilaq. Uani amia qaamanerutallalaarpoq, kisianni assut uanga aamma nuannarivara, massakkut atorpara isima aallartiffiani ukuttartannilu immannguaq isimalu ataani, taavalu highlighteritut atorlugu kusanartorujussuuvoq. Naluara takusinnaanerit maani qalipaataa ersarilaarnersoq. Naturaliusorujussuarmik qillalaartarpoq. Taava øjenskyggenut uku pisiaraakka Brûlé, Omega, Handwritten. Brûlé saatinnimik qalipaateqarpoq, highlighteritut atorsinnaavoq, imanna glitterertaqanngilaq, taavalu qillalaartorsuunani. Omega mattiuvoq, Handwritten aamma mattiulluni. Taakku ukioqqortunerusunik pitsaasorujussuupput aamma ukiukikkaluanulluunniit, kisianni nunatsinni taamani qillarissorsuunngitsunik takussaasoqarpianngimmat uku toqqarnikuuakka. Aamma toqqagassat amerlasoorujussuugamik, sorliit toqqassanerlugit tupannalaartorujussuulluni, kisianni neutralit uanga pilerinnginnerugakkit. Qaamasuni taartunik pisiaraakka pingasuinnaat, ilaqqikkusunnginnakkit amerlaqimmata pikka, mærkit allaninngaanneersut. Taava concealersivunga Pro Longwear concealeri isima ataani atortarpara, aamma tassaniinneq atorusullugu pisiaraara. Maluginiarpara ingerlaannaq fine linjakka imanna ersaritsilerneq ajorai, pitsaanaarpara taavalu waterproofingajaalluni immaqa taama taagaanni. Taava aamma Pro Longwear foundation pisiaraakka NC20, tassa taanna MAC-imi sulisut siunnersuut, taava uanga taanna qalipaatigaara kisianni aamma arraa NC20 aajuna, NW20 aajuna. Qalipaataa qaamassusaa taannaannaavoq kisianni tonit assigiinngitsut marluupput, naluara takusinnaanerisi. Taakkua NC20 kiinnama qeqqanut atorpara, NW20 kiinnama silataanut atorlugu. Taava singorsaativunga, singorsaatit marluk aappaluartoq orangianganerulaartorlu, aajuna Peaches, qillaraartortaqanngitsunik atortarama una atortarpara, una sakkukinnerulaarpoq, børsti iluamik attuulluartaarlugu aatsaat ersarissinnaavoq. Pinnersartalerlaanut piukkunnartorujussuuvoq, Sheertone Blush MAC-iminngaanneersoq. Aappaa ima Fleur Power, ima satiniuvoq una, imaappoq qillaraalaarpoq kisianni qillaraartorsuunani, una powder blushiuvoq. Kusanartorujussuuvoq ulluinnarni uannullu, uanga singoraangama taamani qalipaateqartarpoq. Taavalu Studio Careblend puddereq, Studio Fix pisiarerusukkaluarpoq kisianni oqarami sulisut, aa, una immaqa ilinnut pitsaaneruvoq, taanna naalalluinnarlugu pisiaraara. Qalipaataa mediumiuvoq, atungaatsiareerpara, imannallu nikittorsuunani iluartorujussuuvoq. Taava Fix Plusivunga, Urban Decay-eqanngeriarmat, setting, qanormaa setting mistimik una pisiariinnarpara, aamma iluartorujussuuvoq, ima øjenskyggenut aamma atorlugu ersarissisillugu atorsinnaavara. Taavalu una pisiarivara makeup børstikka erruleraangakku atortagassara, nalunngisama eqqaanikooriaramiuk iluartorujussuuvoq, aamma iluanaarpara. Qalipaatit iluanni taqqamannippunnik tamaasa børstillugit naak asalluartareeraluarikka. MAC-iminngaanneersut tassa taakku pigaakka, neriullunga nuannarissagissi, siunissami ilitsersuusianni atortarumaarpakka. Unalu isikkoq takusinnaavakka, linkeqarpoq kanani, sanareernikuuara. Ajunngikkisi, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.